Marhay na banggi, naitala kan City Health Office ang lampas 900 na kaso nin pulmonary tuberculosis sa syudad puon kan Enero sa Mayo ngunya na taon. Kabali digdi ang 18 kaakiang nag-iedad 15 anyos pababa. Sa Ginibong Health Forum kontra TB, nag-abiso ang CHO na madali nang mabulong ang nasambit na helang. May report si Joel Sulina. Sarong Health Forum ang ginibo sa Concepcion Grande Elementary School covered court kag nakaliis na semana ini para sa pulmonary tuberculosis and malnutrition na may temang malnutrition ay iwasan, tuberculosis ay labanan. Sa pahinginot ini kang City Population and Nutrition Office maging kang City Health Office. Sigun kay Dr. Ronel Miharo, CHO1 Medical Officer 3 sa presente sobra sa 900 ang kaso kang TB sa Ciudad Dignaga puon kang bulan ng Enero sa bulan na June. Kabali na digdi ang 18 gabos na kaso ng TB sa mga kaakian na edad 15 anyos pababa basado sa ginibong screening kan sa ilang opisina. Aminado si Dr. Miharo na posibleng dakol pa ang numerong ini urog na sa mga kaakian hulita may mga parents na dahil nag-aaram sa mga sintomas kan TB o habong ipa-check up o isa lang sa screening ang sa indang mga kakian huli kang salang pagtubod o pagkaintindi sa nasambit na helang nangunya na presenteng panahon madali na sanang bulungon asin nararahay huli kang modernong medisina. Kaya man sigido ang sa indang mga health forum sa mga komunidad, mga barangay maging sa mga eskwelahan para man maipaaram ang mga dapat na gimuhon inot digdi ang nutrisyon ka mga kakian para man maging mabaskog ang salud kontra sa anumang nahelang siring kan tuberculosis na sarong bacterial infection na nakausa kang Mycobacterium tuberculosis na nakakaapekto sa lungs o baga dangan pwede man makaulakit sa iba pang organs kan tao siring kang kidneys, spines, asin utok. Si mga magurang, sinasubmit na dito si mga akin in the per testing. Kasi minsan po talaga nahihirapan po kami. Dawa po, yaon na nga po si medical professional na nag-explain. Igo pa rin po mga magurang na habo po talagang ipatas sa mga akin. So, sa paagi pong arog ganing mga programa na tatabangan ta po si mga magurang na mas maintindahan sinilang asin masabi po sa inda na ang TB nabubulong. 6 months po naburulungan po, nararahay na po sinda sa tuberculosis. Ang pagbulong po sa TB, bukod naman sa tabletas, dapat po nabulong for TB, dapat po yaon magiraray si balancing nutrisyon na nakakatabang po para mas mapadali si pagrahay kang pasyente. Sinabi man ni Ma'am Joy Makaraig kang City Population and Nutrition Office, may relasyon ang malnutrisyon kansarong individual, urog na sa mga kakian ang pagkakaigwa ng hilang na TB na dapat mapugulan asin mapreventaran kung igwang husay ng pangangataman asin kabatiran ang mga miyembros kang pamilya, urog na ang mga parents ka mga aki. Kaya man padago sinda sa paglibot ta mga barangay kada taon para sa nasambit na forum ngaring maipaintindi ang importansya kang maray na nutrisyon kontra sa anumang klaseng helang. Madagdagan itong sa indang kaaraman manungod sa tuberculosis and paano yan nakukuha, as in itong test para ma-detect ang tuberculosis. Dahil po nga iba-iba po ang rason kung paano nagiging malnourished ang aki. Siyempre kakulangan sa pagkakan, alagad mo niya po nahihiling ka na may correlation ang tuberculosis sa malnutrition dahil may mga nagkakapira na po na mga recipients kita na nag-positive po sila sa tuberculosis. Kaya po, dapat po mapataas-taas si kaaraman kang sa itong mga kamagurangan na isubmit ang sa indang mga kaakian sa test na ini para pag na-detecta ning amay, matatawan taman ning karampatang medical intervention. So, para po, sarap po ning paagi para makarespond kita duman sa malnutrition. Para sa Nagangunan, Joel Sulina. Nagangunan. Ika-ako, kita, ang naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.